Dobry dzień, witamy w postępnym dzielu Kaszebskiego kalendarium. Dziś są wydarzenia od 10 do 16 sewnika. 11 sewnika 1939 zbrodnie na 24 polskich zaręcznikach w Wieldziej Wse. Tego samego dnia zaczęły się też egzekucje w Szpangawskim Lesie, w których zginęło około 7 000 ludzi. 13 sewnika 1647 do Wejrowa przybyli Franciszkanie. 13 sewnika 1773 pierwsi rozebranie Polski, Kaszebę bez Gdańska, znalazły się w granicach Pres. 14 sewnika 1791 umarł Ignacy Przełędowski, wojewoda pomorski Łopsodelc Wejrowa. I 14 sewnika 1939 Niemcy wkroczyli do Gdyni. To już wszystko na dziś, do usłyszenia.